Oh siap. Jadi acara itu acara untuk purnawirawan dan bahasan A adalah bagaimana persiapan menghadapi pensiun yang asli, yaitu kematian ya. Karena segagah-gagah apapun, dan paling enak kemarin ceramah tuh tentang singa, udah dengar belum? Jadi gini ya, di depan prajurit tuh, wah jenderalnya 500 gini, saya bilang, Pak Jenderal, prajurit, kalau manusia menikah itu orang mendekat semua, tapi kalau singa menikah binatang tidak boleh mendekat. Tiba-tiba ada kucing mendekat ke singa, singa kan marah, kata kucing, tenang singa, saya harus ngomong sesuatu. Akhirnya kucing ngomong, gebeg teh, singa tengah gebeg, pucat. Ngomong apa coba kucing? Kata kucing, singa jangan sombong ya, saya ini dulunya singa tapi sesudah menikah jadi kucing. Jelas bos? Eta jenderal teh loreng teh di kantor, di rumah loreng ucing. Betul, kira-kira tentara banyak yang ucing gitu Ya Pak. sampai apa itu Tidak ada istri saya kalau salah ya. kalau ada istri kan benar, eta kan singa asli istri. Kemudian ada kucing lewat ke sini, jangan-jangan singa dia. Ah udah ya, hadirin, maaf para pemirsa yang budiman.